Tirvra notice TV no nai tongnai ani khapani rangsani takuk tai boksongno norokno tirvra notice channel habanong ni bkhagui jotono ani khapangni hamjangma tei khakopur tei khulumong yafaro a tini to lokhi bujani beralaimani jora chalaimani jora nunglaimani jora hayada tini baksa baksa mafa takuk boksongni aro thangni beralainai baksaba kisingni aro thangni beralainai baksaba buri rok hingke ba mare songni aro rogo thangui beralainai chalainai isa misa enjoy khailainai kokrui khapani takuk tai boksong jara beraina musungnai rok norok beraidi nungna musungnai rok nunglaidi chana musungnai rok chalaidi enjoy khaina musungrok rok norok khailaidi haifano ang tini omhai jorao kisisa kok norong bagui tubui phaikha tini norong bagui ang kok sanani hinui em nahari phaimani ba topic tubui phaimani hingke जों नुगैनो tongo social media ni bisingtui sini da poritus bai sini da David borok tabuk kunui social media o boroni kok viral ngi tongmani boroni kok je kasawi tongmani borokni kunui ni kok no tui tabuk social media o content creator rok borok je awaimung diwi tongmani hingke ang borokni o kunui ni kok tabuk banglai khapilaiangui kok ragaragi tei kok different ke salai tonglaimani borok tamungui kwthaya borok tamgui tini kok banglai tongna nang borok tangui tini sibai amingui tongna nang phebang borokni kokno sanani thanglak tamni hingke tini da poritus bai sini da David borok omahai kok salai tongthani o hingke baksa content creator rok tam hinui borokni video tini da poritus bai da David kok banglai kok khapile tongthani o tam hinui baksa video content snam norok khel dakhai norok lokho dakhai tini da David bai da poritus thik no borokni kwsaro haika bongni kunuio tini kok khapilaya khapilai maya gotholai malai ang tokha phiaba aro hingke jara content creator hingke tini sujug mano sujug saidaman sujug mano baike sujug man hingke baksa content creator rok creator rok tamni title siton beke saidaman David Mura Singh treno sidi phalai manjakha hinui baksa content creator rok tini borokni video title siton beke poritus omhai hinui tini video ni title siton beke hingke o video ni title jokonte lukurok nukha hingke tamungkha norok kaham bujidi जों YouTube khuloknani sikang YouTube khuloka hingke जों video no click khai naini sikang जों title si sikang poi naigra haidiba title sai जों pule sikang mokol klayo o title poriman bising tise जों terpore video no जों open khai nayo haidiba obono ang kaisa tini sana musumaka haise tini sini da David bai da poritus je kok banglai social media o je nuglai tongmani pheba ajagao sini tiprasa content creator rok tini nana rokom hnui tini content silayo title silayo abo tam hingkai lukorongno tebe bibranto lukorongno tini David omahaino sidi phalu tini da poritus omahaino khoroksa omahai borokno hnui abo phurungmani ba lukorokno tam hnai kaisa bwkhao chapmaya haikba bo soino borok hamya hnui phunungnani ba sawi manani naimani kok siklayo khabani tahuktai buksa tini da David bai da poritus boron bisingo to kok ragragini unglai tongo kok khapilai anglai tongo phiaba tini content creator rok baikela tini David
tereno sidi phali manjaka nei omahike video title ma siba ha bage video title ma sei abon bagino ang sana musungo joto content creator rong no ang bo content creator no pheba content creator rok norok omai simani saya khorok nei kok raga ragi ing tong thaniwo khorok nei khapilai ang tong thaniwo norok tebo lukurok no bepak o hasakani tipra sarok no tebo khapiraya khainani ta thandi ha bokha gdalia khainani ta thangdi khorsa borong no rong sanamani rong go khiklainani ta thangdi ha khorsa borong no tebo siglungnan bagai ta naidi takoktai buk song abon bagino ang jara content creator rong ang sana musungo boroni kok bang thaniwo tamoni karoni borok banglaikha tamoni kok tui borok salai tongkha obono lokho khayei obono mention khaise norok content haikaba video ni title sinani khaidi phiaba tini da poritus bai da David kok balai thongtani ukhai baksa content creator rok borok sui tongkha tamo David treno sidi phali manjakha abon bagino da poritus bai tabuk romjakha ha sajakha hediba engka abo kaisa negative title ya de negative title ha ang tini example lomdi ang tini bazaro thangai ha kisisa borok bai bujagai phegya example sido ang tini bazaro thangai kisisa borok bai bujak phegya phiaba a bujak mano te kaisa content creator tamni sei thebe rikha ha borei bazaro rap khai manjakha amok phuna ha amake content creator rok borok sei bas thebai rinai ama haino tini da poritus bai da David borok je kok salai tongmani boroni kok khapi ang tongthani o baksa content creator rok sujuk manu ha title sinani ha sujuk manu tini bisini kongno tamni bagai salai tongkha tamni bagai khursalai kok salai tongkha phiaba tini borokai content sitero title thepatero sidi khogoi manjagoi bor kok banglayo poritus debroma oma haihini kok goglai kok salayo kabangma title omake sinai khorsa khorongni ya koyekjona oma hai social media o tini sini da David bai da poritus kok banglai tongthani o content negative content sinai tongo norok lokho khaidi khabani takoktai buksong norok kaham kai jasai khainai di try khainai di norok bo content creator tini borokni okok satani o tini lukorong no tini ulta pulla khai tini tamnai title ni bisingtei tini lukorong ni bokhano haikeba udrumudru khlaina naitong ha udrumudru khlaina naitong abon bagida ang last paitako sanan musungo jara content creator tonai rok ha kaisa ni borokni golpo no norok video upload khainani hinke ba content sanamani hinke bongni o golpo bo gotona tei kok banglaikha bo gotona tei borok kok salaikha abono jasai khlaimani porese abono checking khlaimani porese abono todonto khlaimani porese content bhaige sinani title bhaige sinani o title no rutugoi thepati hediba chuak সাধারণ chuak nungai majama bo tini nana rokom nei title sirikha ha khoroksa buri sikla tini kisisa nana rokom ngai majakhaino tini omhai ni sirikha ombai udang no ha ombai udang no nanai rok bul bujiwo nanai rok bokhawo tamnai safunu tokthung chayafunu tokthung borok o title nungma boino nono chaya a borok oma haise ni wansuk painai nge tabuk sini da poritus bai da David kok balai tongthini o tini baksa content creator rok tini da David terano sidi phaloi manjago bagin sino sidi phalo nei baksa content je sorry title bidung title seitomani abo ki kaham daingkha norok wansuk nyaila khaban takotai buso phiaba tini da poritus bai da David kok balai ma hangka alada borok sitni bagai phanongkhana ba jesani phanongkhana ba kotor chikoni bisingti phanongkhana phiaba baksa hangkai sidi phaloi kok banglayo
sidi phaloi tena no manjak layo ha ama heke bas content senam lai teru content creator rok obono ang tini norok no sanan bagai kisisa kok to wi pheme ka omose seng social media o samung khai tongnani hingke ano langkapanga content senamboi title bidun title theboi seng seinani kokya tamni hingke sini borok YouTube chalgya sigang no biduni title no sikang pori nagrao hediba bidun title no se biduni title no se mokol khugrao sini borok gaun bagane nung bidun title lo nung bejo akai seijoni ka hingke ha buibo aborong no bejo no hini wasuk painai gaun bagai ek number hingke moji buinai thung naya title no kisa mane koboi ke sibaidi ha tatal fake title ta thebadi ha soti title no thebadi khabane takote buksong ombai hingke o hasakani borok asuk bukhawo ubrum jabrum nanglai glak tei podrepot nini ani bagibo asuk hamya wasungnani phaiglak hingke asuk kok sawino tini ni kok angoro no thaka norok o bidun no pulan si paithak jora norok naitongman bagai norok no ang belai belai ke hamaya pharu te o kok sataniwo chaysu rok sajak marok to hangke ba norok ano jotono nakar jabaidi te haina hai norok bai kotal video malai phinai jotono susto kaham kurung tongbajadi haina hai paithago jotono no khulum baikha।